Rose, yuh eat dinner already? No. Yuh nuh eat breakfast? No. Why? Expert nuh gi yuh no food? No. Why? But a out deh yuh live wid him, him suppose to look after yuh breakfast, give yuh yuh lunch. Or a lie yuh a tell? A nuh lie mi a tell. So how yuh a drink Pepsi and yuh nuh eat no food? 'Cause Pepsi can tell. Eh? What? 'Cause Pepsi can tell. Eh? Pepsi can tell. Eh? Oh, my chest. I can't breathe. I can't breathe. Oh, shit. Oh, shit. Sharper and sharper. More music and more get sharper. Yeah. Hey, Rose? Eh? Why does your husband don't give you likkle food to eat? Him nuh have no money. Nuh no money, how yuh eat wid attitude so, Rose? Hmm? Him nuh have no money fi sure. Him have money, 'cause mi see him a bathe which day and him have money. So wah him do wid di money now? Mi nuh know, yuh must know, yuh and him live. Mi must know. Yuh must know, yuh and him live, Rose. A yuh a expert, Rose, and a nuh mi and him live, yuh know. So yuh suppose to know whether or not him have money. Him have money, but mi don't know wah him do wid it. Him hide it from yuh? Eh? Hide it from who? Him cyaan hide it from mi and him gyal over now, him cyaan hug it. Oh. That's why sometimes when mi have money, mi nuh gi him it. Take go buy some one mi cyaan eat wid. Wow. But yuh gi him money same way. Don't mi used to gi him it, but mi stop gi him it. Yuh nuh stop gi him, Rose, 'cause di money. No, Doreen, yuh see. 'Cause see money weh mi a skull gi yuh which day yuh go, yuh go mek him tek it weh and go pon video. Him up and tek it back. Queenie,